Yan ang birthday girl. O, apat na kami. O ate. Lima na ate. Happy birthday, Marie! Happy birthday, Marie! Ako'y close up yan mga yan. Happy birthday! Ate Jo. Birthday, Marie. Birthday, Marie. Friendship, si Friendship. Yung friend mo. Oh, yung friend, yung best friend. Go, go! Special mention. Wala yan, friendship Happy color red. birthday, Marie! Blow out! Eh, pobre lang po ako. Pasensya na po. Pero salamat po sa mga bate. Marie, tubig yun ulit sa atin. Wala na tayong tubig. Special mention. Special mention. Yung tubig na kinuha sa atin. Dararan! Dali na! Dali na! Dali na, bulunan kami. Dito! Yung bulaklak, yung bulaklak. Ayan ang prank!